Laughingly yours! Pakaabalan, dagiti agduduma a pakasaritaan, nga agubog iti utek ti manurat. Pakaaninawan kadagiti paspasamak, ang mangimaldit iti adal kadagiti puspuso, dagiti naayat amang tartarabay. Laughingly yours! Programa amang tedlinglingay, apakabuklan dagiti katkatawa ni Ragsak. Lua niliday, ken isem ni Pamateg. Manipod iti pluma ken iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions ken Lady Elle Channel. Laughingly yours! Padaanan